Hantergont deoc'h kontadenn ar maout Laneg oa bet kontet din gant Léon Toral ba Plonevez-Kintin. Hag ar maout Laneg, hennezh vije goullet, vije prenet dont an eureujoù bras. An eureujoù bras d'ar c'houlz-se e vije pe vije paotred yaouank vije oa kezeg hag peurz deus an dud vije ba gweturioù da gomañs vije paotr tad ar re yaouank hag ar re yaouank hag an daou soner ha neuze te oa lec'h ar gweturioù all ha tout tout ar familhoù met ar baotred yaouank 'Nije c'hoant da gaout ur jo ha pa feurmioù bras 'vije o marc'h pe pe o jo o jo skañv ha hennezh 'vije evit ober un troioù, evit ober un troioù hag 'ba an eureujoù 'vije re 'nije o jo dise lâret oh paotr yaouank hennezh zo 'ba 'n eured hennezh teizioù war te c'houl ma jo kwa ma marc'h hag vijen hag a-raok aet pa bourk vijen aretet sa 500 metr pe giz a-raok a vije get hon depart a vije o rubanenn da c'hae ba bourk e gentañ. Setu neuze lakaint o jo un tu lakaet ha hent d'an iliz. Hag non dont e gêr, vije get memes mod, a-raok aet pa velajenn, vije aretet, a vije on depart c'hoazh, a vije goniet o rubanenn. Ha neuze e vije get dañset. Neuze kas ur yaouank dezhi hag ben neuze e vije ur yaouank hag un hoc'h yaouank ba memes gwitur hag un tad de glask e vamm neuze ba wetur all kwa. Hag pe vije goneet an traoù-se get an dañs 'vije lakaet o maout da c'honit. Hag hennezh 'vije o maout glanek. Ha he tud an eured, he da glaskez da Zant-Igoudenn. Ha ya, oh, hi 'vije ur pezh maout ha glan hir warnañ. Deit eus ar menajoù. Hag neuze pe vije gonet lakaet da maout da c'honit, vije kaset da nije c'hoant dont da c'honit da maout, he masen o daou gilometr masen. Ha tein neuze, ha ben on an naka c'honit maout hag on all nije o priz pe daou pe tri vije lakaet, met n'aint ket nije ar maout. Hag hennezh oe hent e glasant eus an Igoudenn, he oa o maout glanek, oa bet expliket din. Ha hennezh vije glan hir a vije lâret, hennezh zo pezh maout. Ya, met paouzenn e oa tont 'benn e fin, pe vije touzet da maout chome ket kalz a dra deus-hañ. Met neuze vije aet tout en glan, ha glan kaer 'oa, e oa brav d'ober stomp. Met setu aze, ha setu ho bet kontet din gant Leon Toral, kontadenn ur maout glanek ha deus Zannig Setu fin.